O fupea oe lo matu o tua manu maloi lo mamalu sili sili ese. Fa pulpuluina pea oe ile vi inga e fa vavau. Awa wa mali lia o mato loto. E ala yo manuia le tino. Awa fa penau manuia ila le anganga. Fai nei Taitai saunga le mu mai Suifua na yo mato matua. Ta mau tina uso matu fa fini wala mfanau so mato atunu. Mato mai e sa ili ya te oe le tua moni. Ole aso fina ngalo mo i mato. Talo angang sai. Fio mai pa yane pa ifo. Yatu ia ayo fina ngalo mafa moe moe. Tatala lo mato falongo. Ni ufano mato falongo le poto. Mato talia ua fionga. Fa manuia mai tamai. Ila o auna mo le famtalina. Ya ave uma yante oe le vi inga le nea fiafi maso uma. E fa vavau lava. Amen. Atalo fatu sio atunu Samoa ua mawhaio na fio ma tala mai a au le nei a fiafi. Whanga solo tātou po kalame o le whiau muli mo le whanau o tangata. O nā o Yesu e whaole nai. O mtau pulpole nei ua whautuina o le Nifo Itiiti ua Tautala Faasausili le atua o ai le Nifo Itiiti. Ua fau vale i le atua, ma faasausili i le atua. Pone la tātou mai moai, au ili la fiong pa ia le atua, ine whai o na e manino ma o malama, ine i mawhai o na tātou visili, po le asfina ngalo le atua mo e mau. E tā pena i pei tātou, mo le wha moenga i leo toe ma mau. Whalinga su whanu whai poe ono, whamai na uilole, fo i le tasi angelu o lele i tau loto inga o le langi. Ua ia te ia le tala le lei o le angelo sau le ave feau. Ua lele i tau loto inga le langi. Ua ia te ia le tala le lei o le upumoni. Yesu le upumoni, le fionga le tua, le tulafono le tua. Whamai ia te ia le tala le lei e whavavau. Mai ar vavau e o le whavavau. E forfolatu i no nofo i la langi atu nu uma. Mai tua inga, mangangana ese manuu. Whamai whalinga le sulua no whaipueiva. Whamai ua lafo fo i le tarakotele.
o le ngata tuai lea, ua ingoa e le ti Apolo, i le masatani mai tau, satani o le tarako tele, o le ngata tuai lea, ua ingoa i le ti Apolo, i le masatani, o le faasese i le lalolangi uma, ua lafo ifo i le lalolangi, ua lafo fo i ana angelu faatasi maia. Sisi le whalinga sutolo whaipoe wha. Whamai upo le whionga le atua, ua lato wifo fo i le tarako. O lisi o na ingoa o le ngata tuai. O lisi o na ingoa o ti Apolo. O lisi o na ingoa o Satani. O lisi o na ingoa o Lucifelo. O lisi o na ingoa o le alii o le vani monimo. Lai whamatala tuso isai o Mataupu wha. A o leo o whai mai upo le whionga le atua whalinga sutolu, whai upo e wha, ua ifo, ua lato wifo foi i le tarako. O le na tu ina atu le pule i le manfe ai, ua whape atu o ai se tusa manfe ai. O ai se na te mawhaia o na tau maia. O lea tato mai moa mauli iri. Si sile i e whe au, le o tato o whe au le angelu lon tolu. Sa tato mai moa whe au angelu mo mua i o tau matatau le tua. Ma batu i ati i le viinga, a wawo o mai le tuaso lan wham sinonga. I o tau wifo, i le whaia le langi, ma whanua, ma sami ato ma puno vai. Sau le angelu lon lua whamai o pa u papernia le aitele. Awa wa ia whaidu inu uma wa ofi mai a onga se ma palu fatasi i le tala le lei sa manino ma mala malama a wa ofi mai a onga ma palu fatasi e whamai wa pa u papernia a o lewa mai fe au o le angelu lona tolu whamai whalinga su whawhai paiva e o sfulu o na mulmuli atu ai leo i ate la u o lona tolu angelu u whape atu ma leo tele ai se tasi e ifo i le manu fe ai. Mana tua le maule sa te atu nei, whamai o lato ifo i le tarako, o le na tuina le pule i le manu fe ai. Alo mai fe au, le angelu lona tolu, whamai o na mulimuli atu leo le tasi angelu, tolu e angelu, u whape atu ma leo tele. Ai se tasi e ifo i le manu fe ai, malona whatangata, matalia whailonga ilona moa ulu polona lima o upu ia la whionga le tua e inu lava ia i le waina le tua sao le tua walilingi atu e le suia to sai to sa le tua e inu lava ia i le waina o le tua sao le tua walilingi atu e le suia i le ipu o lona tua sa e pupu ngati foi o ia le afi ma le te yo luma o angelu pa ia ma luma le tamai ma moe fa linga le suluon fai pesufitu fa mai uaita foi le tarako i le fafine ona aluatu le o ia taua mai la tou oe o totoe o lana whanau oe o tausi polo a inga le tua ma ua taofi le mau ia Yesu Kiriso. Ke nese rom ta patolu fai pesu lima, fa mai le tua i le ngata. O te whaatupuina le whaitanga ia te olua. Oe ma le fafine. O so lana whanau e tu i momoina lo ulu. O le ata ina ua maliu Yesu ma toe tu. O tu i momoina ai le ulu le ngata. A o oe satani e te tu i momoina o na muli vai le ata le maliu o Yesu. E whamai upo le whionga le tua sisila. O le kalesia le tua. O le kalesia, o le ata o le whawhine. E te sisila iai e ofu i le la. O le ata o le amio tonu o le tua. E tu i le masina. O le ata lea o le masina e le aiso na malamalama. E pei o le whionga le tua e le aise malamalama o iai. Ai o le malamalama o le atua. Ua mawhai o na susulu atu. Le mawhai ai o na pai lo loto i pō te tasi. A whionga pai a le tua. Whamai o le whawhine ofu le la. Le ato le amio tonu le tua tūl masina.
o le asusulu o le amiotonu o le atua le usu atu. Pale li po fetu e sfulmalua o le ato tula o apostolo. O maliliula po au apostolo. A o tustusinga o afionga pa ia le atua le pa iatu ia te oe mau. O le kalesia le atua. E whamai upo tuspa ia ua ita ia i tarako. O na saule o ia tau le taua. Ma e o to toe o lana whanau. Sisire i me taua ia. Mua o e tausi le poloa inga le atua. Ma le mau ia Yesu. Ea, awa o se tausi tu la fono uma. Ai anga sala i se me tasi. Ua nofo sala ia i mea uma. E ali mai. O poloa inga po o tu la fono e se fulu le atua. Tasi vai fa. O le wawhea ngai o le tangata mo lona atua. 5 tau se fulu o le wawhea ngai o lista ngata ma lista ngata. Tu la fono ia se fulu a le atua. Fa mai a kopo, awa o se tausi tu la fono uma, ai anga sala se me tasi. Ua nofo sala ia i mea uma. Lona winga, o e totoe o mele i loa il whanau o le atua, po le kalesia le atua. O e tausi poloa inga le atua. O poloa inga uma se fulu. E au fia i le sapati. Tele ma tele tangata kerisiano. E la tau te fifi e tausi o tu la fono. Ai olo le sapati ita e fifa ia. E le fia tausi. Poloa inga uma se fulu. E au fia ai ma le sapati asofitu. O le mau ia Yesu. Ia e ifu whalinga na suiva whai pasfulu. Ia e ifu i le atua. Awa o le anganga o le waloanga o le mau lea ia Yesu. Me lua mau ia Yesu po le anganga o waloanga. A vavela walu le pol nei na nei umi. Tusi lalo mau ia nei alu lesu su e fale matatalo ma le pongi. Ine whaiona e malamalama i se me o lefi na ngalo ai. Tato umta upu i po taitasi o te whai atu. Tusi o mau me alu tatalo. Mai ana pongi, aisea, leanga e tatou te fesili, po le hase mea o fina ngalo ai le tua. Ma ta upu i po te tasi, o te le la unga ina ia te oe, se ma ta upu se lotu. Le ai, o te la unga ia te oe, le mele fai mai ai, le afionga pa ia le tua, le ango le pumoni. Ioane sufitu fai pa sufitu, ia fa pa ina i la tau i la upumoni. O la ua fionga, o le upumoni lea. E apea mai so amene. Si sila lea lua peteru mua fai pa suiva. Fa mai upo le fionga le tua. O lo ia i tātou fo i le upu o le waloanga. E sili lo na mausali. E le lei o na utou nau i ai. E pei o se la mepa e mumu i le mepo i pongisā. Se ia tafa mai ata. Se ia lua e fo i le fetuao i o tau loto. O le upu o le waloanga, whamai upu la whionga le tua, ia sili o nau tau nau iai. Aisea, whamai o le la mepa e mumu, i le mea pongisā. A pongisā le malu le nei, a e savali mai, e te lei loa po fete alu iu nei la bea. E whape nā le ato tangata kerisiano Samoai. E le mawhai ona e alu pongisā le nei lololangi. E te tau ona e malamalama i a whionga le atu o le sulu. O le moli. E mawhai e ona e iloa le mele te alu ai. E whapena upu o le waloanga. E mawhai ona tau mai a te oe. Whai loa mai a te au. Le mele whina ngalo i le tua. Ina i e malamalama i le lumanai. E le mawhai ona e malamalama mela atu tupu lumanai. Pe a whai e te le malamalama. E ala i le upu o le atu o le waloanga. Sisile iai. Tolu tu la fono o le waloanga. Mua e iai ki o le waloanga. Lua e au mai wha lua pe wha tolu o le waloanga. Tolu e wha popo mai nisi mea pe ato e au mai. Sisile e ki o le waloanga. Tu la fono o le waloanga. Le mua e iai ki o le waloanga. A tautala le waloanga le matangi o lo tautala i wha lavelave tau o mamisa. Yeremia fasuiva fai patolu ono, patolu fitu. A tautala le waloanga le sami po vai e tele o lo tautala i nuu, motu, o tangata matu nuu.
Whalinga sufitu whai pasulima. A tautala le apa au, o lo tautala le sawa. O le tele vawe, i sai whasua le whai patotasi. A tautala le waloanga o le aso, ma le tausanga. Eske lue whaan whai peono. A tautala le waloanga manu whi ai, nifo, po ulu, o lo tautala i tupu, ma lo, po pule, mua e iai ki o le waloanga, tu la fono lea le waloanga. E iai ki, e le mawhai o na alo, ta tala lo whale, pe a whai lai loka, e manao mile ki, e whapena le waloanga, e te tau ona e malama le lei, i ki ia, lela tatou mai moai, lua, e te tau ona, e lena o le tasi, e lena o le tasi le mau, e te tau ona mai le waloanga mu, tasi, whalua, whatolu, whawha, pei o le mere na tupu le nu o le atua, a sau maritasi, e le tau lia, a te tau ona lua, moni mau pe tolu, ona ta lia lea, hepa mai sa mene, tolu, o waloanga uma, e le ngata ina au mai whalua, pe whatolu, ai whatele, ma whaopopo e le atua nisi mea, i ai, tolu, o waloanga uma, e le ngata ina i au mai whalua, po mua tatou whamoemoe, tatou mai moe tanielu e lua, i le tupua tele, al pol nei lela tatou vaai e ilisi foi vaenga lela amai, e ala le waloanga, ma whai e ona e manino manama, le mea lefi na ngalo ai le atua, mo oe mau. Po mo mua sa tatou mai moe i le tusi o tanielu, a o whamatala, le whale po, a le tupu whapapau ne pukanesa, i le tupua tele, le sa tatou mai moe o le ulu auro, o le ulu o le tupua, o le auro, o paperenia lava lea. La mata le ono o lima tila mo se o le lima toluiva tila mo. So ai mar fata mo na lima o le ario. Le ato me time persia. Lima toluiva se o totasi tila mo. O le manava mo ngā vai o le ato le o le apa mea. O le ato e leni al sana siri. Tolu tasi tila mo se o le tasiono valu tila mo. O le malolo na fa o le vai o mea. Po o Roma, tasiono valu tila mo se o fa fitu ono tia sa tatou malama, tasiono valu tila mo na fa umatia e Roma e leni le tau e pina. Ona tulai mai leo Roma, pa solo mai e se o i le fa fitu ono, mai tau Samoa, ia le leilo falongo, tatou Samoa, teimeo Samoa te halu tu i vai tu ina malong tu te falong longo i fangongo. Fangongo, se tala mas ta fangongo. O pole ne fangongo faleanganga. Ia le leilo falongo. Aisa ia e mai tau yaso i taimi. Mama fai e ona e malama le lei Samoa. I le upu le tua, e mana o le tua ia matua i e loa. Ona fai leo lau fifilinga. A wa lata mai le aso e fio mai ai lo tato li faola. Roma, tasiono valu tila mo. Tau sanga lumana il Mesia. Se yo le fitu ono ti a. Tau sanga li. Lau sai fua mai le li faola ma fasolo. Fitu ono ti a. Ona o le tapu vai. Le o mea isi mea. Ale o mea isi mea. O vai ina il malo Roma. I le fitu ono ti a. Se yo o a i le aso. Lo tato fatali pe le na aso. E a fio mai ele tatou li faola. O po nei le tatou mai moai, le la mai falua. Le valoanga. O mai sa tatou iai tanielu e lua, au le la tatou mai moa tanielu e fitu. O le manu mua, o le leona. O le fatusa le nao papernia. O le manu lona lua, o urosa. E fatusa fo i ame taima persia. Ona vai lea, o le au le tua tanielu, i le manu o le na Mary, e fatusa ia Eleni. Ona vai foi lea, o le au le tua tanielu, i le manu matautia, nona fa, o le fatusa lava lea, o le malo Roma. A iei me lau whapopo,
lela tato vai ai le fa autu ai tato Mataupu pol nei o le Nifo Itiiti ua Tautala Faasausili le Atua lona winga o le Nifo Itiiti lea ua fou vale le Atua e te le Atua le fa popo mai e ala tato Mataupu i le valoanga i le pol nei fa popo mai Nifo Itiiti tanielu le fa fonga le la fa matala i le tato Mataupu pol nei tanielu fitu fai mua o le tausanga mua per sara tupu papernia na iloa e tanielu le miti ma falinga ilona moenga ona tusia le e ia le miti wana watu fo i mea uma ai pelua ua fai atu tanielu fa pe atu na iloa i mea na faali mai i le po fauta o matangi e fa o le ale ki o matangi Samoa o taua ma falavelave ma misa mai tau o matangi e fa o le langi ua pepesi te tele atu i le sami o le ale upu o le valoanga amen popo e fotau au le usona you good man you're very good fa mai upu le afionga le tua fa auta foi o matangi e fa o le langi ua pepesi tele atu i le sami tele, Suisala. Ona wa e ailea mai le sami, moto tangata e to tele. O manufe ai te tele e fa, o le ale ata o le valoanga o manufe ai te tele. O malo, o pule, maelis. Ia se umatato te vai, manufe ai te tele e fa, ua ese le tasi Suisala le tato toeva ai tato ki o valanga matangi fa lave taua mamisa sam o le sami po vai e tele o nuu moto tangata atu nuu fa linga mta sufitu fa pesulima apa au sao tele vave i sai fa sul fa petotasi o le aso ma le tausanga o lo famtala esquielu e faron fai poeono manufe ai nifo po oulu o lo tautala i tupu malo po pule sile i tusina i tanielu fitu su fitu fai poelu su tolu su fa linga su fitu fai poiva o se fulu fa mai fa linga le su fitu fai le fa matala o le vai fa mai le o ia tia o vai na e loa o lo o ti e ai le fine talitane o nuu ia ma motu tangata ma tunu uma mangangana ese le tautala le vai por sami tautala inu motu tangata ma tunu uma mangangana ese a tautala I matangi o lo tautala I taua mamisa le fa matala tu spaia o te mai foi matangi fa mai tu e fa le langi I lungo e lama o te fata ape ina I latou ia matamtangi uma ele ai foi se nuu ele o atu I ai tangata e lama matulia fai puetolu tanielu le fitu o no ai ai lea mai le sami o manufe ai te tele fa ua ese le tasi I le tasi le famatala mere tatou Samoa le alofo le tua e famatala mai le valoanga to e tau mai le alofo le tua mo e mau e malama to e fa malama mai lava le tua ma fai ona e sue ala tau mai la fionga le tua ine e fai ona e malama fa mai upu la fionga le tua tanielu fitu fai pesu fitu o ia manu te tele fa ila to o tupu ia e to fa ole atu mai ile lalolangi tanielu fitu fai pue fa mai mua ua pei o se leona ia o fai foi apa au le aeto na au vava ai ina ia se ia futi e sea ona apa au sa sitia foi ai le fungai le ele sa fatuina lava I ona vai e pei o se tangata ona ufo ina tuai leo le loto o le tangata o lo tautala ma faasino I a papernia ai sea manatua foi tanielu e fa lai famatala mai ele o papele ni ele nei
na o fausia ilo malosi na miti ai Nebukanesa ile po ma faila na miti ma vai atu ile la au o tupu ai o toi titi a o le langi e fa mai le miti ua watu tangata pa ia o tipi lalo e tu o tangu tu mutu o le la au o sfiu Nebukanesa po le Halloweenga ona saule o Danielu o famatala e famatala atu Nebukanesa o le la au na o oe aisia o lo mamalu o lo sisi ese o lo malo leanga o le auro e matua o le leona o le ata lea o le tupu o manu o le lalolangi e matua sirisiri ona au pa o mea uma o iai matangofia on the gates is the gates e tautau ai o fungala au e matua le mawhai ona o mai ia paperoni e fafo o la ua manu puipuia e to tonu o le ai o papernia le vai tafe o e frate a watu ta malo e tom fai e tau e le mawhai ona o sofai le maululunga ona upa e tava vale ei kariota sofanu e lua i lunga o mimita i Nebukanesa ilona malo e panga na e fai loa e le tua i Nebukanesa lea fa mai upo la fionga le Atua ua fai foi o apa au le aeto na uva ai ina ia se ia futi e sea ona apa au o le aeto e lele maulunga ai ale ai apa au ele mfai ona lele lunga o le ata lea ua tipi lalo la au futi e sea ona apa au sa si tia i foi le fonga ele sa fatuina lava o ia i ona vai toi sau mai ai lunga saua tu i ona vai fa mai lo le tua Nebukanesa o ovalo fa maulunga o lea o la e alu i fafo tau sanga i fitu e te ai e pei o se povi i le mutia i fafo tau sanga i fitu e fa mai upo la feonga le tua e pei o se tangata o fo ina atu i ai le loto tangata na o ele tua masui le loto pepa o Nebukanesa ma toe vivi ai le tua wai le ai a sisi tua e apa mai so amene sa moa e sisi tua le tua moni le tua le te au nai mo au nai ai e ata o papernia tu lai mai leono o lima ti la mo se yo o le lima to luiva ti la mo uma papernia so atu ma persara fa mai o fai le fai nga ingu waina ile malu a o lato o ipu i o malu lo fai ele ngava o vai persara il me la tupu o se me silion esse vai o le tusilima mene te tele o presa ua fai tau lia lo malo o fuatio o mama sangia o le avavaina matu watu ia me taima persia po la vanana eli ese ele vai o frate o atu tangata kuresa mal au me taima persia fasioti ai se tu lo mutu male afi fasioti persara ma ave lava le malo papernia Danielu fitu fai pelima fauta foi o le tasi man fe ai lona lua lea ua pei o le rosa o tu lai atu le tasi tu ua ilona ngutu o iwi aso e tolu ua uai ona nifo ua lato fai atu iai u fape atu tu lai ia ina ai tino e tele tu lai mai o me time persia le ato o le urosa fa ia ma fa o ia ai kupito li tia ma papernia o le ato iwi aso e tolu mai tau mai o me taima persia o se malo sawa o le ata o le urosa sawa tele so se me ui ei vai nga au o me taima persia e taua a uma se tu lou vai ana lo mutu male afi tamati na whanau lau talavou tu lou tipi ese ulu ai fau ai le maunga urupo o inai lo ai ile sawa o le malo leo me taima persia o lisi meo te loai le malo leo me taima persia i o lato tu la fono
E pasia lo tu la fono me time persia e le mafai e se tangata ola. Ona toe suia. Tu lai mai me time persia le lima tolu iwa. Se o toto tasi ti la mo. Sisile iai. Isaia le fasu lima fai mua. Lai fa matala tu spaia. Se lau lima sfuru tausanga. Ai le fa nau kuresa. Ai wa umana fili ele tua. Mafangana e telo taimi o te whai atu ai. God's profound plan for humanity. So se taimi e te whai tau e tuspa ia. A laua umana fili e le tua o na tangata. I lea au ngā tupulanga. Ma lea au ngā tupulanga. Ma lea au ngā tupulanga. Se yo o i le aso e matala i le langi. Ai a fio mai le tato li whaola. Sei e whasu lima whai mua. Whamai upo le whionga le tua, o lo whaali taru mai le amatanga o mea e muli muli. Mai ana mua foi o mea ua le whaia, o lo whaiane tū lau pule. Le pule whaito tasia le tua. O te whaia foi mea uma. O te loto iai. Uma papernia, so o me time persia, sisia ele manulo na tolu. Whamai muli ane ai leo, mea ona o vaai atu, whauta foi, o le tasi e pei o le nā Mary. Ua ilona tua foi o apa au whā, o le manulele, ua iai foi manu fe ai o ulu e whā. Sa atu ina atu foi ai le pule, o Eleni o le ata, o le nā Mary, o Eleni o le ata, o teimi o alasana sili. Tolu malafa tau sanga, le vave, le sawa, tu lai mai ai o Eleni, mai me sopotania se pa ia, la talata i tua oio intia, na whaoa mai ai, o ele tele, tu lai mai ai o alasana sili. Le tolu tolu tasi, taua tele lea i arapela, na wha umati ai e Eleni, ia me time persia, tu lai mai tolu tolu tasi, se ia o le tasiono valu ti la mo. Ono lo taimi ala vanga solo fa mai upu ina ua vai atu o la maliu al sana siri watu ona taitai au ka sana la simaka to lemi se luka o atu tama ia fai atu ia al sana o ai o matou e taitai il tato malo e fa mai al sana siri o e tau langa al sana siri o toa ele fefe o e tau e o mai tama ia Taitai au ia mo lato talanoa, mo levo na lato tau fatasi. O na lato talanoa le vai whār malo. Ma fuanga nā o vai ele malo e leni. E apea mai sua amene. Tanielu e fitu, whaipo e fitu. Mulmuliane i le mea, ona o ilo le whalinga le pō, whauta mai. Ona na whao man whe ai, ua matau tia, ma ua maa. Ua matua malo silava. Ua iai fua i nifo ua mea te tele. Ua aina malamu palaina au mea o te toe ua soli o na vai o le ata o le malo lo na wha whamai o lo na wha o malo o lo na wha leo o malo i le lalolangi e ese lava ia i manwhe ai uma na mua papernia me time persia e leni e whamai e ese lava ia i manwhe ai uma na mua ia te ia sa iai fo i nifo ese fulu i lo na ulu o le tupua, le sa tato mai moa i tamtamawai o tupua, e se fulu. O le foi o toe au mai, sa iai nifo e se fulu i lona ulu. O Roma, le malo Roma, tasi o no valu ti la moli, taua tele pina. A e fai tau e natala, e te mai moa ai, i le mena tupu, ma fai loa mai ai, ino ua vai le malo e leni o na tūlai mai leo Roma tasi o na valu ti la Mose o i le whawhitu ono ti a taupula le pōle nei sa moa whao popo le Nifo Itiiti lela tato mai moa ai le whamai tato o tu o le Nifo Itiiti ua Tautala Faasausili le Atua Sisila lela tato mai moa ai papernia o le Leona me time persia, rosa, Elenio na Mary, Roma o manum tautia, vai ina Roma Nifo Itiiti lea la tato mai moai, il tanielu e valu,
Tani ale fitu fai pe valu. Na umana tunatu I nifo fauta foi. O le tasi Nifo Itiiti ua tupua I le va o ie nifo mantua Roma. E fa mai ua ese le nifo. Le malo. Mai e tupua o nifo e se fulu. E fa mai upo la fionga le atua ua mana tunatu I nifo fauta foi. O le tasi Nifo Itiiti ua tupua le va o ie nifo. Ona fa ie sea lea I ona luma o nifo e tolu sa luai tutu Sisila la fauta foi. Ua le nei nifo mata e pei o le mata o tangata. A toa malingutu ua tautala I upu Faasausili. Mai tau Samoa I upu la fionga le tua. I ni mwhaio nei manino. Ma e malama. O le nifo lea fa mai ua tupua O mata e pei o mata o tangata. A toa malingutu ua tautala I upu Faasausili. E ai la, o ai la e whaasino I ai le nei nifo Itiiti. O ai la e whaasino e se fulu me te iloa ai, ma o iloa ai, lera tato mai mo ai, e tupu mai lona wha o manwhe ai. Sisila. E tupu mai to tonu o le nifo e se fulu. Sisila. E muli tu lai mai lo nifo e se fulu. E ese mai lo isi nifo. E sili ona te le inisi uma. Ta upua le fitu le tato te mai mo ai. Na te fai e sea ma lo e tolu. Na te fai a upu I le siri ese. Le Nifo Itiiti lea. Na te fai a upu I le siri ese. Sisile iai. Na te fai umatia le au pa ia. A le siri ese. Iva. E manatu o ia e whaaliliu I tausanga ma tulafono whalongo I le pole nei. Lena yeri tato fsili. Pole nei la e manino ai. E manatu o ia e whaaliliu I tausanga ma tulafono. Time and laws. Sisile ei. E pule o ia I le aupa ia I le tausanga, ma tausanga, mai vae luanga o le tausanga. A sisile la tato mai moai. O ai le pule lia. E le ai ase si pule. E mawhai o na tato iloa ma tato malamalama ma tato su e la fionga le tua ma awili ili. Tasi a le pule e fetaui umai me umaia. O le pule a Roma pope. Samoaila watu nuu ele o tautala le fionga pa ia le tua I tangata. O lo tautala le fionga le tua I le pule, po le system. Na lai ai ona a mailfe au o le Nifo Itiiti ua ia tautala Faasausili I le tua. Sisila la whamatala I pole nei. Mua e tupu mai I lona whao manfe ai. E tu lai mai Roma. Tu lai mai Roma pope I to tonu Roma. Lesa tato mai moa. Au la whamatala le history. E tote mai tawina. O le tangata ingoa ia Julius Caesar. O ia lea na amataina na tato matamata I le ata. O ia leo Julio. O ia leo Julia. O Julius Lea sa whaia le kālena lea e o te me Yesu lena iai. He was one of the Caesars. O ia lea sa tu lai mai e leo le Caesar lea. Ai o ia lea na amataino Taitai. Se ia whaasolo mai ia le au Kaisara. E tolus fuluono Kaisara mai a au kuso. Se ia o ia Constantina. Constantina lea na tuuina o lona nufoa I le pope. Ai si ilona tūlanga walu I nofo I Constantinople. A o Constantina lea ua tuuina o lona mamalu o mea uma o I o le Kaisara leanga o le Kaisara, Caesar. O le tangata lea o I o le Taitai o le malo Roma. O I lea o le Taitai sili. O I le e pule e me fai o tūlafono mea uma. O le mamalu uma lea ua tu watu I le awa pope. Sisila I la fionga.
I whamatalanga o le history, e te whaitau e la planka, au leo whasamoaina, i le whamanuia ina po le tūlai manmaro mai o le nofo Kaisara, na so mai ai tūlai manmaro mai le nofo a Pope, i Roma, ina ualu ese Constantino mai Roma, na ia tu uina tu loa lona nofo i le ao a Pope. Tūlai mai Roma, Sisila, lua, e tupu i totonu o Nifo e sefulu. E tūlai mai Roma Pope i totonu o Europa. Sisila i malo ia na vai sefulu ai ia malo Roma. Angelo Sakone po o Great Britain, Bertanietele, Farani, Alemani, po Siamani, Sepania, Italia, Portugal, Percati, Heruli, Manitala, Moskolkota, Sicile iai. Na sui tu langa loa le au a Pope, i le au Emperor o Roma, ina ua mawai atu o latou, ua tu ina atu iai, Sicile, o le latou power, o tu langa maurulunga male mamalu, o le pule mai mea whapaupau, leo tuu i le awa Pope, le mamalu o le power, ai meise o tu langa maurulunga male mamalu o le pule mai mea whapaupau Sisila. O le Pope, sei tu lou, Samuel o atunua lo tautala i tangata, ai o lo tautala i le system. Po e o lo Taitai, o le Pope o lo iai le tofinga, Pontiff Maximus, Pontiff o le whaitaulanga sili whaitaulanga Maximus o le tangata lea pe o le pule lena ave Constantina iai, o ia o le taitai au sili, o ia na te pulea le malo Roma, o ia e avea o ia o se tangata e suia tu la fono, ma whaia tu la fono. Sisire iai la whamatala, e muli tu lai mai lo Nifo e se fulu, na malepe le malo whapaupau, o na vai ina i vaenga e se fulu, i le whawhitu ono, e muli tu lai mai Pope, i le 5 valu ti a, e ala i le tulafono a latina, lela tatou mai moai, i vaenga ia, pola vaenga ia, tolu lena whai e sea e le malolea, ma tūlai mai loa, ma vea ai la tou, ma pule i le malo Europa, Sisile iai, e ese mai i lo isi Nifo, Sisile Samoa, o isi o pule wha le malo ia se furu lei ai, o Siamani, Italia, o lo whamatala mai o tupu ia, whamai o tupu wha malo, o isi o pule wha malo, ai o Roma Pope, o le pule wha le lotu, a o lea whamatala i le fiafine, e ese mai i lo isi Nifo, aisea, Sisila, e ese ia ie na mua, wai u ina pulea e Roma Pope, Europa Atua. Aisea, Sisile iei tala fasopito, Pope Vigilius, i le 5 AD, na avea ai ma Pope e ala i le taitainga o le taitai au Roma whapaupau e ngoia Belisarius. O le Pope lea Vigilius, lea na amata ina ua whato i laloina o Skolkota, tu lai mai lo le power a Roma Pope, o le pule o le whamal, o le whainga malo, ma le pule whale lotu, na avea ai ma Pope e ala i le taitainga. Manatua, o le mele na ave Constantina, e le ngato taitai sili, e taitai le malo Roma, e taitai e ia o vanga au Roma, e mawhaifoi e ia o na suia tu la fono ma mea o le mamalu ma le power, leo tu ina i le awa Pope. O le mele lo iai, o ia o le pule fale lotu, lua o le pule fale malo,
A mata I le 5 tolu valu tila mo ti a fa solo mai ai se yo I le tasi fitu I valu le pule rompope le la tatou mai mo ai o le tu fata singa o pulenga fa le lotu ma pulenga fa malo union of church and state wow le pule Roma pope fa solo yai wa nofo le nufo kaisara wa vea nei matangata sili ona mawalunga mati lei sifu ma wa amata ona ia fa malusia sisila wa amata ona ia fa malusia le power fa le malo fa tasi malona power pulenga fa le lotu tu fata single malo ma tu fata single lotu sisila yai ono na te fai sea malo e tolu na fai sea e Roma pope mua vanetala fa I vatasi ti a lua he ruli 5 tolu fati a ma le malo le oskolkota I le 5 tolu valuti a mata I loa na pule a wao Roma pope se yo o lava I le tasi fitu I valu fitu na te faia na te faia upu I le silisili ese fai upu na ilusu 5 o le tangata ai fai mai o ia o le atua o ia o le tangata ai fai mai o ia o le atua sisila upu le afeo ngā le atua Ioane sul fai patosu tolu tali mai utai ya te io fape mai ele se ngā luenga le lei mātou te fetongi a teo e maa o le tautala utai mai Yesu fa mai tangata utai o oe upu le anga awa o oe o le tangata au e fai mai o oe o le atua o Yesu o le atua lai tala noma tangata iutaia a le upuleanga o se tangata ola ai fai mai o I o le atua e upuleanga mena I le atua sisirei ma rekol mtapo e lua fai pefitu se ale mea ua upuleanga ai whapere nei tangata I le atua e mawhai e ia te ai ona wha maangalo ang sala wana o le tuatasi o le atua lai tautala foi tangata iutaia ma Yesu ai fai mai o le upuleanga e mawhai ea ia te ai ona wha mangaloina o angasala wana o le tuatasi o le atua le ilo tangata o le tal normal Yesu o rio le atua na maliu kale va rio o mwhai ona wha mangalo ai tangata ai wha mai upu na te mwhai ona wha mangalo tangata upu leanga o le tangata e whai mai o io le atua lua o le tangata e whai mai na te wha mangaloina angasala sisiri iai o lo tusia Samoa eleni tusia le lotua sfitu lo te maia ai alo e sue pole nei taika foro na alo e sue ia tusi ia o lo fa matala mai ai fa mai upu mātou te tau fia I le lalolangi nei le tūlanga o le atua e ona le malosi umalava sisila o le pope ele na o se sui o Yesu a o ia lava o Yesu Keriso ua nātia I lalo le tino tangata o ia ua upuleanga I lona suafa me o le pope ele na o se sui o Yesu Keriso a o ia lava o Yesu Keriso ua nātia I lalo le tino tangata sisile iai ua ia upuleanga I lona suafa luka na 5 fai pelusu tasi ona mana tunatu leo le autusi upu ma lau farsaio fapeane o ai ele nei ua na upuleanga I le atua o ai na te mawhai ona wha mangalo ang sala ua na o le atua sisire I upu le whionga le atua fa mai o tusi upu ma lau farsaio lai wha longo I upu Yesu lai whai au lato sili o ai ele nei ua upuleanga I le atua o ai na te mawhai ona wha mangalo ina ang sala ua na o le atua la o laeta la no tangata ia ma Yesu na o Yesu Samoa na o Yesu e mawhai o na wha mangaluina o tātou ang sala le mawhai se tangata ola a ua ia upuleanga I lona suafa e ita I tangata I whiaule nei eita
Aisia, ele manao le atua te malama Samoa. Ele manao satani te malama. Le manao satani. Or fina ngalo le tua e malama lo watunu. Ina ia mawhai o na whai e lo whiwhiringa. Whamai upo le whionga le tua. Ai se ifo il man ai manon whatangata. Matalia whailonga ilo na maulu polo na lima. E inu lava ia le waino to sao le tua. Ma whanga ne on o le lofa. E ti ngai lo loto. Au te lui oe. Lui oe pōre lei. Nau tangata tutoa. E le fefe. Tu mo Yesu. Sisire ei wo upuleanga ilona suafa. O le pope, ele na o se sui o Yesu Keriso. A o ia lava, o Yesu Keriso o na tia ilalo, ile tino tangata. O iai, o le tangata e mawhai o na whaamangaloina ang sala. O le na tangata le na, o le patele, ile ekalesia katoliko. E mawhai e sta tangata o na whaamangalo. O ai la le tangata o afa pe e ang sala patele o ai la fa mangalo ina sala patele Samuel o atunu o ia upuleanga ilo na suafa ona fa mangalo ang sala o tangata le na patele le kalisia katoliko o ang sala lo na falfta fai sa tato mai moa il po mai Yesu Fatonu mai le langi le fale fitafai. O le mesili o le paia, o le potu paia, ma le lotoa. E whaamatala mai ai le ala o le atua. Le mesili o le paia i elfas, ma malu fa se kina o le atua. O le potu paia, ma le lotoa i fafo. E whamai upu o le atua lava ia, na te lango ina, whamsinonga alana patele. E fa mangalo pe fa sala sisila e tusa ona lato te ena pe fa mangaloina o le fai unga alpatele e mua lea ona ustai lea o le atua iai e mua fai lato ona ustai lea o le atua iai o puleanga ilona suafa malona falafta fai sisila iai Atua mai no nofo i le langi. Wana o le pope lava e ave iai le suafa o le sili na paia. Awa wana o ia lava o le sui o Keriso o le puna. Ma le amatanga o le ato tuanga o le paia o malava. Wana o le pope lava e ave iai le suafa o le sili na paia. Sisili iai. A fai e mawhai o na sise angelu i le whaatutuanga. Pe manatu e te iai, e mawhai o na whaamasinoina, ma whaasalaina o i lātou, e le pope. A whai e angasala, pe se angelu, pe manatu e te e mawhai o na whaamasinoina, ma whaasalaina o i lātou, e le pope. Sisila. Awa o ia e sili atu lona mamalu, o lona pule, e whono whaatasi ai, ma Keriso. O le tangata, aua ia whai mai e sili atu lona mamalu, ma lona pule, e whono whaatasi ai ma Keriso. A toa mai no nofo i le langi. Pātele, wha mai e whaamangalo e pātele angasala. Alwe sili sa moae lo uatunu. A waila lela alu pātele e tau ai angasala. Tatou uma o maliu Yesu i le sa tauro Kalevario. Lona toto pa ia o mawhai e ona mangalo. So se teime te angasala i wele toe alu ma se manu. Wele toe alu ma se mena. Au whamai upotus pa ia o whai e le tua le ala fau. E mawhai e ona e alu i outu li vai. E tatalo i le tua o angasala. Alofa wha mangalo mai au. Sisila, ua wha mawalalo le halo le tua soifua. A ua wha mawalunga le tangata
na ia whaia. Sisirei le mamalu whasekina o le tua, le mea sili o na paia. E whamai uputus paia o ia wha maulalo, ma avea mātua tangata. Wha maulalo le tua, le ala, le walana, uia e le tua, mo lou wharutanga, mo lou wharutanga, ina ia whai o na tātou ola i le langi ma le ola i whavau. Wha maulalo le tua, o avea mātua tangata, to e wha maulalo o avea ma polonga. Anga sala. Tau avea o uanga sala whailaunga. Ma liu ka le wario moa. E panga o le tangata anga sala. U wha maulunga le tangata. Wha mai en whai o na wha mangaloina anga sala. Mai o i o le tamapa ia. Le tātou te mai moa le pole nei le Nifo Itiiti. Ua Tautala Faasausili. Ile Atua sisila valu na te fa umatia le upa ia le siri ese fa upu na luas fu lima o lai fa mtala mai ai ole kalesia po Roma pope na fa sawaina fa na le Atua e te alu le history Samoa e over maleonos fulu miliona o tangata na tutu mo le upumoni. Tangata na mawhai o na nato te e atu i ao onga al pope. Tangata ia na whasawaina. Ina ia tutu mo le upumoni whamai o le kalesia Roma e siri atu o na tele o le toto o le sala. Na ia whamalingi ina i so se isi pulenga al whanau tangata. Alu le history. Lete mai moai. Ma susua ia il poa tai ao, la toe au ili ono lo taimi. Ile telo tangata, ile ngata e ono 10 miliona u popo isi tangata. E te evalu ma e mata ai, ma e susua ia i mena tupu i tangata o le Atua, o e na tutu mo le upumoni. La to whape ifo, o le tuspa ia lava, la to te ustai le upu o le Atua. E le ustai se upu tuu. Al tangata. O le mele e le fisiringia, taua i al melea. O le mele e le fisiringia e so se tangata protestano. E kalesia protestano sa te il pula Roma pope. E le toi fisiringia e tangata protestano e malama le lei i le tala whaasopito. Po tai au la tatou manino ai malama iwa. E manatu o ie whaaliliu i tausanga matula fono. Le sa fisiri ai tātou fisiri. Le sa whamtala e lana o auna pāsa si nia o tātou ngaluenga. Whamai, kenese mumua whaipelima o whaingoa e le tuan malamlama o le ao. Au o whaingoa e ia le pōliuli o le pō. Le asa mumua lea. Le malamlama o le ao. O whaingoa o le malamlama o le pō. O le pōliuli o le pō. O le afi, ma le taeao o le ulua i aso lea. Lona winga o le ngoto le la, i le ngoto le la. Lea u whaamtala, le mea lai finangalo o le Atua. E sau finangalo o tangata, o sui o le taimi. Sfululua, tuafe em, fasipo. Hao atoa, tuafe em, fasipo. O sui le taimi. Whamai, whamtalanga. E iai lana pule sui ai le taimi. Ma wha lea o ngā ina ai le tūla fono. Ma wha lea o ngā ina mea uma. Ma ave sea. E o lava i poloa inga keriso. E iai lana pule. The Pope have power to change times. To abrogate laws. And dispense with all things, even the precepts of Christ. E iei lana pule sui ai taimi, whaleanga tu la fono, whaleanga ina mea uma, ma ave ese o lava, i poloa inga se fulu ale Atua. Sisile ia, ka tu simo lea lotu. Tu la fono e se fulu ale Atua la ilisi tu. E iei le tu la fono na ua ave ese. Sisile iei. Did away with second commandment
O le ale tu la fono e lua. Le tu la fono e lua so atunu. Mai a? Aua te whai mo oe se tu pua o tā. Po se whaatusa o mea o le langi i lunga. Po le whanua i lalo, po le sami i lalo whanua. Aua e te ifo i ai. Aua e te au auna i ai. Aua o a o i ova lo atua. Ave ese, ui ave ese tu la fono e lua. Ai whamai o le tu la fono lona lua. E iwa su wha upu. Tu la fono le e wha le atua. Le e wha i loa mai e li sa pati o le atua. Aua ave ese iwa su wha upu. Ai tu aina le valu upu. Ia e manatua le aso sa pati wha pa ieina. A le tu la fono le wha. O le tu la fono na le ta umai ei o le atua. Le wha mau whailonga le atua. La wha mau whailonga le atua. O lona suafa. O iova lo atua. O lana pulenga na whaia o ia o le atua foa. Le na whaia le langi ma le lalo langi. O ia e pule ao i le langi ma le lalo langi. E pia mai so amene. Aua ia vailua ina tu la fono e se fulu. Whamai ua vailua ina tu la fono e se fulu. Aua ne mana o le avalo lutua oi. Aua te mana o fua i mea a le tutua oi. E pule o ia e suia o li taimi, pule o ia e suia tu la fono. Le nei afia, fio vai atua, pe ua e ita mai atau. But I'm trying my best, ia e maramalama sa moa. E ona e maramalama, na e whai a leo lo o e whirwhiringa. E leo tautala i le pule, a leo tautala le system. Le na sauai pu lenga lalolangi. Le o mai ate o e mau. I le taiao le afiafi le nei. A o whaamtala le upo le atua. Whamairu tusi le whaalinga le sulu whai pesu valu. A wā o te tau tino atu ia i lato uma. O e whaalongo i upo le valoanga o le nei tusi. Ai se whaupopo mai se upu i le nei upu. E whaopopoina atu e le atua ia te ia oa. O mala. So se tangata ola. E whaopopo mai se upu i nei upu. Lea, a whionga pa ia le atua. Whamai upo le whionga le atua. E whaopopoina atu e le atua ia te ia o mala. Ua tusia le nei tusi. Sisire iai. Whalinga lusulu whai pesuiva. E pa tato whaitau, pau alna mau te mana au tōtu whaitau mai whamole, a mau whaitau. Whamai upu la whionga le atua, ai se tasi foi, e ave ese se upu i upu o le tusi o le neivaloanga, e ave sea e le atua lona tofi. E le tusi o le ola. Le aipa ia ma mea ua tusia i le nei tusi. Se fulu, mea mulmuli. E pule o ia i le aupa ia i le tausanga. Ma vailuanga le mua tausanga. Whaipuna i lusu 5. Sisile iai. O le tausanga lea Februari su 5, ta sfitu i vavalu na luatu ai, Taitai au, o Petia. Ma mai pope pio ono, mai Europa, mai Roma. Ma ave fatanga tautaua i Farani, ma oti ai. I le tausanga lea ta sfitu i vavalu, mai tau, 5 tol valu ti a, se io o le ta sfitu i vavalu. Sisire e afe, lua se lau, ono sfuru tausanga, le pule ai Roma pope. Ma fasio ti ai, ma saua ai nai tangata o le atua. Sa mo ai, o lae tangi mai le toto tangata ia. O e na saua ai na tuturu ma le upumoni ma le fefe. Afe lua se lau ono sfuru, aso, po tausanga.
na tūlai e pule o ia i le aupa ia i le tausanga, ma tausanga, ma vailuanga le mu o le tausanga. Sisila. Flammas eius, Lucifer matutinus inveniat. Ille in quam Lucifer qui nescito casum, Christus filius tuus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus iluxit, et tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Tarako, Satani, ngata tuai, Lucifelo, le li o vani monimo, au tangata wai tangata le pesele na langina, famai o lae ifo Lucifelo, lae, o lana afi mumu, uali ali mai lona fufonga, o te whapeane Lucifelo, ele ai so ngataanga, o ke risolo walo, o lena toi tuma ena e woti. Amen. Samuelo watunu. O le Nifo Itiiti ua Tautala Faasausili. Fe au al pole nei. Maiava ai le lalo langi atoa. Ua muli e ifo. O ifo i tangata. Al fe au le fia finei sa moalo watunu. Fe au muli le Atua. E fai ma moli mau inu uma. Ona o mai ai leo ngatanga fa mai le angelu lona tolu. Ai se tasi e ifo i man fe ai. Ma lona fa tangata. Ma talia fai longa lona maulu pa lona lima. E inu lava ia le waina to sao le Atua. E le suia. O pua le tua, mo oe sa mo aelo watunu. I le walau, le angelu. Ai whamai o le walau mai le langi. A tonu o le walau a lofa le tua. Iesu, o lo walau mai o na tangata. Whamai, na uwha longo fo i le tasi leo, mai le langi ua whape mai. Lo unu ue i o tō o ese mai atia. Ne i whatasia o tō i ana sala. Ne i tofsia fo i o tō i ana mala. Au il pole nei. Pa i atu le. Le lofo le tua i lo fina ngalo. Awa e le ailava se tasi i tātou te mapu ai. E le aise tasi e mawhai o na pai lo fina ngalo. Ua na o Yesu ke riso sa moai. Yesu le na o le puno al vaiola. La fua i me uma ia Yesu. O ia le na na maliu mo oe maa ui kale vario. Ini i mawhai o na tātou maua le ola. Upo a fionga pa ia le Atua. E la vea i le whalongo. E la vea i fo i la autu au auna. Tau mwhaile me sili. Whamanino ana fionga. Tuspa ia umalawa. Mai le ngango le Atua. Au ngai ea o ao e whatonu. Whapoto ai tātou.
Tasi nei o toa ngaluenga. Moe mai te sa. Si te mānawa o ina. Te tō tele o lau whai ngaluenga. Whai e o na maua malosi. Ao le poto ma le hata mai e ave il whiau. Whai ma mori mau inu uma. O no mai e leo ngataanga. Mana tua e foi e whai ngā luenga na ngā lulua i tono Victoria. Pasta pone. Pasta ila lio sa lesa. Pasta tupou te o. Pasta levi liva. Pasta ta leni fatea. Ta mawhai whiau pasta ropati sia tole sa. Me se lana o ona pasta au mutangi whiau. O e na launga ina le whiau lea o e whalongo i Samoa. Le whiau muli muli o na o Yesu. E whaola i nai. Upu moni o poloa i ngā tangata. Po taitasi au e whafonga i Mataupu. Le lofo le tua o mawhai o na whailoa ia te oe mau. O le teimi o le whiwhiringa. Tātou te leiloa tai au. Tele ma tele tangata o whalongo whawhia i Mataupu. Aloud tala o te whaiati a te oe, Samuaelo atunu. Tātou te leiloa tai au. O lo maua pel mana vaola mai le atua o le teimi le nei. Whiriwhiri ai. Whiriwhiri ai oe pe ona whiriwhiri o sua. Au le nei malo ainga. Mātou te au auna ia Jehova. O e tausi tu la fono le atua o whia le sapati. O le tuspa ia. O le tausi o tu la fono tangata, polo inga tangata, whiriwhiri oe. Alau tatalo, e whiriwhiri mo Yesu. Tuitu Yesu i lau whinangalo, i le nei afiafi. Talo ia velo whinangalo se Aigalelei. O mona suoto si leina, e pa ua il fatu o whiau. O le nei afiafi. Sala olea fasala iau ilunga lava ole sataro na maliwa ai ole alanga mai lelangi ualangona lea fasaloto oia ai fasalaia ausa tatauna fasata Tauna o tiai O ausa Tauna fatata Ilela A Yesu lena Namaliwai Samuaelo atunu. Tātou te tutu te tō tasi luma al whamsinonga le atua. Le mawhai ona tūlau lotu.
E le mawhai ona tū le tamā mo le tina. E le mawhai whai ona tū le tina mo oe le tamā. E o fwoi a te oe le talavou. E te tū te tōtas. I luma le whaamsinonga le. Tali. I mea na whaia le nei lalala. Alau te talo. Tātou uma o lalo ifo le nei malu. E whaafonga mai lo leo I lunga o penga te whailangi. O tu sio tātou ingoa le tusi o le ola. Tātou iei le whaamoemoenga I le langi. Ma le ola e whaamamau. E leo so tātou tofi le nā Samoa. Tofi le nā. Satani mo na au. Ao oe mau leo kirisiano. Amuia se tamā, se tina, se whanau. Fatali fatas. E whamoemoenga I le langi ma le ola e whawa. E tena fōu. O tāpena ina I le atua. Mo oe mau. Pōle nei. So se pō o te tuina tuai la vanoa. Se o atunuu Samoa. Te whaftai ei oe I le tua. O na o ia na maliu I Kalevario mo oe mau. Le aisesi na maliu na o Yesu. Tātou tūlai whatasi ma whaftai au te tū o na se tangata. Aua te tūlai o na se lotu. Tu oe whaftai oe le tua. Oe manino ma mana malama. Tā upule nei pō. Whai e lau whiwhiringa te talo I le tua. Watu le malosi. Au sau nia tātou talo. Ta mai whaftai loa lofa. Whaftai angangu pa ia. Nei whengofi e Mataupu. Nei pō. Mataupu e itei tangata. Whaftai ta mai lo nganga. Le lotu te leo whai una whaavero whiau. Whai mamori mau. Shau atu nu pele o Samoa. O e olo whafonga mai lungo pe awo ngalu le e. Tamai. O lo mamalu lo siri ese. Alo whaone I tua se file mu. Ia pai atu lo mana. Whamanino. O wafionga. Ine whaiona lato I loa. Lo fina ngalo tamai leo so matu loto. O lo fina ngalo. Ia matou ifo ia te oe le tua moni. E maliu I Kalevario no I matou. O whai ono matou o oe whaleseu. Ai sa ai mao male. Whamanu ie se o matou tunu o Samoa. Ia vi ia lo suafa le nei a fiafi. Vi ia lava lo suafa. Whavavau e whavau lava. Amen. Au Yesu lena na maliwa Stemi tu la iseta si o lau whenga luenga. Whaftai tele. Se o hatunu Samoa. Ia o whai ona. Te tala le avanoa mwhairai le nei. Ta fiafi whaftai lo whao. Ta li alo ia whatalo lato le nei tu o tātou ngā luenga. Te lole tātou mta upu ata e au. O le manu ai malona whailonga malona whai numera. Ono. Whaafonga au awiri ili nei mta upu.
o ai le man fe ai. Le alon fai longa, malon fai no mera. Ono. Ia wha manuia le tua le nei a fiafi, ona o Yesu. Amen.